Page 10, Modern Cornish Readings. You are now about to hear the sound of the Cornish language. But before starting to listen, it is very important to realise and to notice that Cornish contains many pure vowels, unlike English, but like Spanish, French and Welsh. What is a pure vowel? It is a single pure sound. If you can sing a note on a vowel without hovering between two sounds, it is a pure vowel. In Cornish, any vowel that is written as a single letter, or sometimes a combination of two letters that are intended to be read as one, whether it has an accent over it or not, is a pure vowel. A major problem that is encountered by most people who learn or think they know Cornish is that their accent is, alas, strongly influenced by the fact that their mother language is English, and it takes a concentrated effort to correct this. It is mainly the way you pronounce your vowels that will show whether you can speak Cornish correctly, and you should make yourself a little familiar with them before you listen to the readings, so that you will know what to look out for. Something of this has already been mentioned, but here now are all the vowels you need to know, and every single Cornish word is made up from these, so know your vowels. They will be introduced in alphabetical order, as this will be most familiar to all except serious linguists. You do not have to be a serious linguist to learn Cornish. The vowels also will be numbered, as this will make it possible to refer to them if necessary. These numbers only apply in this particular study. Examples will be taken from the tale of Juan Chei Hor where possible. Pure vowels from number 1 to number 21. 1. Y, unless combined with other letters, see below under diphthongs, is used as a vowel and always has the sound of E in English spoken or O in Helston. This is known as the obscure vowel. It is very common, behaving like the joker in a pack of cards, for A, E, O and U may also be so pronounced according to circumstances, especially where they are unstressed. Examples of obscure Y are bys, but, gys, your, a geudhes, fell, a gemeres, took, obma, here, pub hwelel, every kind of work, kemerewey, take it, yonk, young, peker, like, a glewes, heard. And examples of obscure A and E are dendil, to earn, Juan, John, skians, knowledge, mester, master, levarel, to tell, lebben, now, peler, where. 2. A is like A in hat, in karn, rock, karrek, rock, skant, scarce, rag, for, hwilas, to look for, passys, passed. The sound is short and not as in standard English pass. 3. A circumflex is something like A in hare, H-A-R-E, as in my a del, I must. Na hwath, nevertheless. Chy a'n kav, you will find him. Managh, a monk. 4. A in some words, and final AH always, are something like AU in cot, but spoken at the back of the mouth, not as in standard English. As in na, no, pana, what, pa, when, gwadn, week, venja, would, ma, is, there is, war, on. 5. AA, AO and AW are like AU in Austin if lengthened and spoken at the back of the mouth, as in toll, brow, gable, kan, song. My a vydn mos, I will go. Dos tre, to come home. Naw, nine. Sow, well. This is a lengthening of the sound in number 4. 6. O in some short words and AW at the end of a word is like O in hot, as in toll, hole, vordh, way, Kernow, Cornwall, keow, hedges, dew che, come inside. 7. E is mostly like E in then, particularly when followed by two consonants, as in benyn, woman, a vedn, will, pedn, head, end. This does not apply to E double L. 8. E is a stress final, EA, EE, E in EZ, and stressed ER, ELH, and E double L, and EI in EIS are like EI in their, THEIR, as in a ve, was, were, den, a man, men, a stone, gwreg, a wife, pelle, where, a dheuth, came, del, leaves, es, is there, mes, out, diswrys, undone, gwadnhes, weakened, passys, passed, termyn, time, thera, there was, mester, master, mestres, mistress, nevella, no longer, pell, far, keow, hedges. The accent in keow is used to separate the two vowels. It is not the same as E circumflex in number 10. 9. E as an unstressed final is something like the EY in donkey, as in Dewi, David, esi, easy. 10. E when used in front of a verb is obscure, as in number 1 above, as in y kemeres, he took, y wrug dos, there came, y wra bos, there shall be. 11. E circumflex is like E acute in French été, as in e, he, fer, a fair, hwel, work, teg, fair, ber, a spit, kes, cheese, a-les, abroad. 12. I stressed and followed by two consonants is like I in thin, in kubmyes, leave, gweli, bed. 13. I between consonants in a polysyllable, TH being treated as a single consonant, and when final and unstressed, and in certain short words when not stressed, is like the I in pizza, as in gwitha, to keep, trigys, living, previ, to prove, y, his, my, I, ty or chy, thou. 14. I circumflex, used in words of one syllable, or where stress is irregular, is like I in machine, as in gwil, to do, dhis, to you, destries, murdered, a vy, me, my, when stressed, I. 15. I in stressed IA is also like I in machine, as in skians, knowledge, tiek, a farmer, via, would be, byghan, small. 16. Y circumflex is like a lengthening of the I in thin, in y wrug dos, he came, na wrugiv vy, I did not. 17. O at the end of short words, and often within longer words, particularly if followed by R, is like AU in Austin, spoken at the back of the mouth, as in dho, to, dorn, hand, gorra, to put, hor, a ram, mor, if, mar, so, oral, another. This is the same sound as A in number 4. Mor and oral can also be written as A, as in MAR, ARAL. 18. O circumflex is like O in Clio, almost like a double O in oster, landlord, koth, old, frooth, disturbance, on ni, are we. 19. O is like O in hotel, HO circumflex TEL as pronounced by a Frenchman, that is to say there's no W sound in it, as in ostes, landlady, ostya, to lodge, kona, to have supper, y trughas, he cut. And wherever it represents an imperative or a plural, as in kemerowgh, take, kowgh, go, sortow, sorts, peghasow, sins. 20. U is like OU in could when stressed at the end of a word or if written between two consonants, single or double, and followed by a vowel, as in koukow, fishing boats, golow, light, goonyow, downs, gober, wages, mona, money, hedhyw, today, and urt an dhurt. It must never sound like the U in standard English bus. However, many people would say bus anyway, and this is the correct Cornish sound. In one or two words adopted from English, U is pronounced as in English Duw, as in huges, huge. 21. U circumflex and U when stressed and followed by a vowel are like U in rude, as in lowen, glad, Jowan, John, moy, more, goon, a down, koos, a wood. Page 13. Diphthongs, from number 22 to number 25. 22. EI as a diphthong is something like EI in height, but not exactly. In chei, house, kreyes, called, hwei, you, trei, three, and jei, they, them. Begin this vowel with the sound of the I in bird. When not a diphthong, as in the case of mester, master, it is pronounced like the EI in there. 23. IU is like the U in duty, in diwedh, end, piw, who, tua, towards, diwweyth, twice. 24. YU is something like EU, but without the R sound in gesewes, listened, a glewes, heard. 25. OU is something like OU in bewnans, living, life, nowydh, new, fowt, blame. Consonants. For all practical purposes, Cornish consonants are as in other European languages, but note the following. 26. C in CI, CE and CY, all used rarely, is as in English ceiling. Only cytta occurs in this book. 27. DH is like the TH in English this. Example, kodha, to fall. 28. DZH and J are pronounced like an English J. Example, paja, for, Jowan, John. 29. TH is always like TH in English thin. Example, koth, old. 30. GU before a vowel is like GU in language or anguish. Examples, gwir, true, gwedhen, tree. 31. HU before a vowel is like WH, as it used to be pronounced in English in past generations, with the H before the W. Example, hwath, yet. 32. KU before a vowel is like English QU. Example, quarter, a quarter. 33. LH is pronounced as two distinct consonants. Example, gwellha, best. Page 14, Darolla Jowan Chi Hor, the account of John of Ramshouse. Y'n termyn eus passys, yth era trigys yn Sen Levan den ha benyn yn tyller kres Chi Hor. An hwel a godhas skant, ha medh an den dh'y wreg, "My a vynn mos dhe hwilas hwel dhe wul, ha hwel dendil gesbonas obma. Kummyas teg ev a gemeras, ha pell dhe est ev a drevelyas. War an diwedh, ev a dos dhe chi tiek, ha re hwilas ena hwel dhe wul. 'Pana hwel eus ta gwil?' medh an tiek. 'Pub hwel oll,' medh Jowan. 'Vynn'ta jy y servya obma bledhen?' medh an tiek. Ya, medh Jowan, bes pebegans a vydhowgh hwi rei dhymm? Ena Jay a vregynyas rag 3 peuns an vledhen gober, ha pa thera diwedh an vledhen, y vester a dhiskwedhas dhodho an 3 peuns. Mir, Jowan, mes y vester, omma dha gober, bes mar mynta re dhymm arta, my a dheska dhis kensa poynt a skians. Duw hedna, medh Jowan. Na, medh y vester. Ro dhymm, ha my a vynn leverel dhis. Kemerewgh hwi dhe'n, medh Jowan. Nena, medh y vester, kemmer with na wrewgh hwi gorra an vor goth rag an vor nowydh. Nena an jay a vregynyas rag bledhen moy, rag pub ker gober, ha pa thera diwedh an vledhen, y vester a dhros an 3 peuns. Mir, Jowan, medh y vester, omma dha gober, bes mar mynta re dhymm arta, my a dheska dhis ken poynt a skians. Pandr'a yw hedna, medh Jowan. Na, medh y vester, ro dhymm, ha my a vynn leverel dhis. Kemerewgh hwi dhe'n, medh Jowan. Nena, medh y vester, kemmer with na wrewgh hwi ostya an chi, lebma vo den koth demedhys dhe benyn yonk. Ena Jay a vregynyas rag bledhen moy, ha pa thera diwedh an vledhen, y vester a dhros an 3 peuns. Mir, Jowan, medh y vester, omma dha gober, bes mar mynta re dhymm arta, my a dheska dhis an gwella poynt a skians oll. Pandr'a yw hedna, medh Jowan. Na, medh y vester, ro dhymm, ha my a lavar dhis. Kemerewgh hwi dhe'n, medh Jowan. Nena, medh y vester, bedhes gweskys diwweyth kyns gweskel eneth, rag hedna yw an gwella poynt a skians oll. Lebmyn, Jowan, ev na vynnja servya an avella, bes y vynnja mos tua tre dh'y wreg. Ha medh y vester, na wrewgh mos hedhyw, rag ma gwreg vy ow pobas myttin, ha hi re gwil tesen ragos dhe dhos tre dhe wreg. An jay a worras an 9 peuns an tesen. Ha pa wrug Jowan kemeres y gymyas, omma, medh y vester, ma tesen ragos, dhe dhon tre dhe wreg. Ha p'o chia dhe wreg an moyha lowen warbarth, nena gwrewgh tria an desen yn dha hens. Gymyas teg a gemeras, ha tua tre y travalyas, ha war an diwedh ev a wrug dos dhe Gons an Eler. Ena ev a vetyas gen tri verchant a Trerin, tus pluw, tos tre mes an fer Karesk. A Jowan, medh an jay, diogel genen ni! Lowen on ni dhe gasweles hwi. Pelev veu chi mar bell? Ha medh Jowan, my a veu servya, ha lemmyn thera mos tre dhe wreg. Ha medh an jay, yw bara nei, ha welcome chi a vydh. An jay a gemeras an vor nowydh, ha Jowan a withas an vor goth, ha mos ryb keow Cheun. Ha nag o an verchants gyllys pell dhort Jowan, bes ledern a glenas orth an jay. An jay a dhallathas dhe wul kre. Ha gans an kre a wrug an verchants gul, Jowan a grias ynwedh, Ledern! Ledern! Ha gans an kre a wrug Jowan gul, an ledern a forsakyas an verchants. Ha pa wrug an jay dos dhe Vara Jow, ena an jay a vetyas arta. A, Jowan, a medh an jay, senjys on ni dhe hwi, na via ragowgh hwi, ni a via tus oll diswrys. Deus bara nei, ha welcome chi a vydh. Pa wrug an jay dos dhe'n chi, lebma gorfia an jay ostya, ha medh Jowan, my a dal gweles an ost an chi. An ost an chi, a medh an jay. Pandr'a vynn'ta gul gen an ost an chi? Omma ma agan ostes ni, ha yonk yw hi. Mar mynn'ta gweles an ost an chi, kil dhe'n gegin, ena chi a'n kav. Pa wrug ev dos dhe'n gegin, ena ev a welas an ost an chi, ha den koth o ev, ha gwadn, ha treylya an ber. A, medh Jowan, obma na vydnav vy ostya, bes y'n nessa chi. Na hwath, medh an jay, gwrys kona bara nei, ha welcome chi a vydh. Lemmyn, an ostes an chi, hi a gonsilyas gen neb unn vena a era y'n tre, dhe dhistria an den koth y'n gweli yn termyn an nos. Ha rest an jay supposya, ha gorra an fowt war an verchants. Ha pa thera Jowan y'n gweli, thera toll yn toll an chi. Hag ev a welas golow. Hi a savas a-man a-mes hy weli, ev a gesewas, ha klewas an men ow leverel, ha treylyas y geyn dhe'n toll. Martesen, yn-medh ev, ma nebonan y'n nessa chi a wra gweles agan hager oberow. Ha gans hedna, an gwadn wre'ti gans y follat a dhastrias an den koth y'n gweli. Gans hedna, Jowan gans y gollan a droghas der an toll mes a keyn goon an men na, pis pur rownd. An nessa myttin, an gwadn wre'ti, hi a dhallathas dhe wul kre, drethow hy thera mes hi distrys. Ha rag na era den na flogh y'n chi bys an verchans, anjei a del kreg ragdha. Ena anjei a veu kemerys, ha dhe'n kloghprednyer anjei a veu ledys, ha war an diwedh, Jowan a dheuth war aga fynn. A, Jowan, medh anjei, ma kales luk dhyn ni, ma agan oos nei distrys newer, ha nei a del kreg ragdha. Hwi oll? Mirewgh hwi an juttisyow, medh Jowan. Gortewgh an dus, ar re ma na wrug an bad ober. Piw a wor, medh anjei, piw a wrug an bad ober? Piw a wrug an bad ober, medh Jowan. Marnas my a dheffer previ piw a wrug an bad ober, my a vynn kreg ragdha. Leverewgh dhe'n, medh anjei. Newer, medh Jowan, pan thera vy et dhe gweli, my a welas golow, ha my a savas a-man, yth era toll yn toll an chi. Ha neb a'n men na a treylyas y geyn warbydn an toll, martesen, medh ev, ma nebonan y'n nessa chi a yll gweles agan hager oberow. Ha gans hedna, gans ow hollan, my a droghas pis der an toll, mes a keyn goon an men na, pis pur rownd. Rag gul an geryow ma dhe vos prevys, obma ma an pis et ow focket, dhe vos gwelys. Ha gans hedna, an verchans a veu friys, an venyn, an men na, a veu kemerys ha kregys. Nena anjei a dheuth war-barth mes a varajow, ha war an diwedh anjei a wrug dos dhe Koos Kornwylli yn Buryan. Nena, yth era fordh berth. An verchans a venja arta dhe Jowan mos dre barr anjei. Bes rag an termyn ev na venja. Bes y venja mos dre dh'y wreg. Ha pan tho ev gyllys dhort an verchans, ev a dheledyas an termyn, m'alja va prev era y wreg gwitha kompes et y gever, era po nag era. Pa wrug ev dos dhe'n dorras, ev a venja klewes den arall y'n gweli. Ev a wask y dhorn war y dhagyer dhe dhistria an dhew. Bes ev a brederis na godha dhodho y bos avisys diwweyth kyns gweskel eneth. Hag ev a dheuth mes arta, ha nena ygnakyas. Piw eus ena a-barth Duw? yn-medh hi. Thera vy omma, medh Jowan. Re Varia, piw a glow vy? medh hi. Yth yw Jowan, Duw a-chi. Dorowgh hwi an golow dhan, medh Jowan. Nena hi a dhros an golow, ha pa wrug Jowan dos chi, medh ev, pa wrug avy dos dhe'n dorras, my a venja klewes den arall y'n gweli. A, Jowan, medh hi, pa wrug avy mos ker, thera vy gyllys 3 mis gans flogh, ha lebmyn ma meppik hweg y'n gweli, dha Dhuw re bo gardhyeys. Medh Jowan, my a vynn leverel dhis, ow mester ha mestres a ros dhymm tesen, ha leveris dhymm, pan vo my ha'm gwreg an moyha lowen war-barth, dhe derri an desen ha na hens. Ha lebmyn ma kas dhyn ni rag bos lowen. Nena anjei a droghas an desen, yth era 9 pens y'n desen, an mona anjei a gavas, an bara anjei a dhebris, ha na veu unn froth na miken na tra war an norvys. Yndella ma diwedh mordrola dhodhans. Page 18. Nebes Geryow a-dro dhe Gernewek. A Few Words About Cornish by Nicholas Boson, written in about 1660, and here transcribed into modern Cornish spelling. We do not have his original manuscript, but only a copy made by Ustick, which contains a number of miscopyings and misunderstandings, all of which are corrected in the version below that will be read. Gans taves Kernewek yw mar pellgwadn hes, es na yllens skant kwechys dh'y weles krevhe arta. Rag kardreg an Sowson y dhannen y'n pow ydn ma yn kynsa, yndella ha marstella tegi warnodha, heb gara dhodha tyller vyth bys a-dro dhe'n ols ha'n mor. Yl le yw vy klappyes lebmyn ogas ty yw dhert Pedn an Wlas dhe'n Karrek Loos, ha tewr Porria ha Redruth. Arta dhert an Lizard tewr Hellys ha Falmouth. Ha'n pow na, an Idna kodna tir es yn hester a-dro dhe 20 mildir, bys korta yn pow hanter an lester na. An tyller ydn ma ha keul, ma moy Sowsnek klappyes dres dhe Gernowek. Rag radn yll bos kevys dell skant klappya na godhvos Kernowek. Bas skant den vyth bos owr godhvos ha klappya Sowsnek. Rag hedna, hevel dhymm, kales yw dhe wul dhodha gertas ha dos a-dro arta. Rag oja an dus koth ha merwel a ker, nei a wel an dus yowynk dh'y klappya le ha le, ha laka ha laka. Ha'n della ev a vynn beha dhert termyn dhe dermyn. Rag an taves Sowsnek klappyes mar dha avel an tyller vyth y'n wlas, taves an mytheryon yw na kevys, ha nag yw an pobel koth dhe bos skoodhys warnan eyl. Kar drevedn hwi gweles orth hemma a-dro dhe'n Empak an Gwynn, ambrosa an kottha fratya mesk oll an klappyes Kernewek a-diwedhes. Rag gorfennyas dhe dismygya gever an Ankow, ev a wrug pever war gever, ha meskeges a-dro dhe ankow, ev a leveris a-dro dhe gever oll ev a ouia a-dro dhe gevern. Bas na kovas a-dro an ger kow, devedhys dhert perghen kow. Tra a'n par na my a glewas a-dro dhe'n karrek Men Omber. Rag hedna, mar pydh travyth gwrys dhe gwitha Kernewek, ev a dal bos gen keyn yw gynnes obma, ha deskys da, kevys boghes Menow, rag nag ens bos nebes. Bas dew portreor omma anedha, mesk anjei onan yw gwenys ha deskys dres oll an re oll, a veu ragdres y bota. Pe vedn dos ujva dres lycklod. An dell na yw, pa na vydh neb pyth gwrys lebmyn iten, skant vedna bos gwrys uja hemma. Wosa desava mar via godhvos an lies taves, pekar ha Grekyon, Hebren ha'n Passy. My a glewas leverel mar kressa an den deskys fur na gweles hemma, ev a venja kavos fragyona yn skrifa komposta, an Passy. Hwath hemma a yll mos rag bolonjedh leg, rag na wrug avy byska gweles skrif Breten koth vyth. An lytherow war an men bedh eus yn Eglos Beryan, na oran pandra dhe wul anedha. Ha men oral yn Madern yn Goonyow Botholow, henwys Men Skrifys, dhe'n jurnama tegi na oran pana lytherow nonn eyl. An pyth yw gwelys genev vy dhe bos godhvedhys ha dismygys yw lavar koth gwrys war kota den bras yn arghans, hont dhe 100 bloodh koth lebmyn, Marrek yn Pedn West Pow Dencher, ha kellys kar drehevel gen y mab Lien, mos tewi bargen tir yn Pedn an Wlas. Ev a veu kevys a-diwedhes gen onan re gwil ke ha gwerghes. An gwas wrug y perna a wrug y dhanon dhe'n kensa skon an chi uji trigys nes an Karrek Loos an Koos. An geryow anodha, kar Duw dres puptra, lebmyn nebes ken kosys, mar diwedhes kar drehevel thera an Kernewek y'n pow na. Ha lebmyn nag eus bos nebes y'n pow na, an pyth eus gwil dhymm kryji, drevednav diwettha ker. Rag my ow honan, veu genys yn Kolon, an pow na yw an Kernewek moyha kosys, ha hwath ma kov dhymm, pan nag oma bos a-dro dhe 6 bloodh koth, na alja my klappya na skant y godhves. An hwer, thera my prederi, th'or dhert sians a derma, tesna an pobel chi yn kontrevegyon dhe klappya travyth avy bos Sowsnek. Ma kov dhymm kavos tra a'n par na yn lever Arlodh an Menydh, a-dro dh'y dheskans Latin. Hag obma, mar pydham kubmyas ha gwil semblans gen ols an koth bras, Parvum heredilium majorum regna meorum, quod proavos, quod avos, quod pater excoluit. Nebes gen tir, gen trevedh, ha byghanrevedh, tyller sira, sira hynja wydh. Ha nena, mos a-les dhe skol, uja hedna mos dhe Frank, nag eus kov dhymm dhe godhvos meur yn taves Kernewek lebmyn y tos dhe gowos tra gwil y'n bys. Ha lebmyn thera my tolla dhe gweles mar pell hedna avel lies an kontrevegyon. Ha mar dhe'm mar via kerenja ragdha, bes na ellem ri dhodha moy tregofia dhymm, rag yth yw ev skant ownek dhe vos gwelys yn lies geryow, ha dell bos gwrys aman dhort an Latin po an Sowsnek. Ha na wor den vyth dhort penil wrug an koll ma kyns ha dos. Dhort an Romans, meskys gans an Brittons, yw dehedna dhort an Sowson, martesen dhort an dhew. Bethelem a hwilas y'n skrif ma, mar meur drellema, dhe gorra an ger na a Gernewen, ha dismygya an taves na y senjys dhe re oll. Yma lever byghan rybba'm, a-dro dhe'n Arlodhes Kernow, skrifys rag an fleghes, neb bledhynnyow lebma, a-dro dhe neb 30. Lebma leverys genam oll a wor omma a-dro dhe'n taves Kernewek. Fatla ev a wrug dos dhe mos a-les an Breten, an Kembrian, an Kernowyon. Meskenjei nag yw lycklor drevydna veu trigys pell heb mowl ha ker, ha dos ha travyth. Yth erama supposya yndellna dhe'n lehe rag an Breten ha'n Kernowyon bos an Frynkek fin parys dhe gemeres war an eyl, ha'n Sowsnek nobla war y gila. Na wor avy dre an Kembrian gwil rag dhe gwitha godheves, bes my a wor hemma orti hwor an Kernowek, drewva bes nebes dhe bos gorrys war-barra gans an Sowsnek. An pyth yw parys dhe ri pulta gwell dhodha, dryja veu kemerys dherta. Ha hweth, an Sowson martesen, a alja gowos maga nebes skians avel an Brittys rag aga klappya ha'ga vor. Na wrug en dos dres omma y'n kynsa dalleth. Lemmyn gwell nev ni, ha gwayn gans enest da, a wrug godri dhe'n ughelder ma. Mar kwra onan leverel dre alja taves an Brittys koth dos dhe'n ughelder na a-hwedh, mar pe anjei mar fytynys, yth erama mar pell dhort nagha yn-dann an taves a dhemma, ha po, eus rag y gerenja yth oma parys dhe leverel an den a-hwedh, ha deskuntel e, dres an lever an Arlodhes Kernow, bos kevys yn diwla fleghes oja hemma. Radn a alja bos parys dhe leverel, tre'ma gwil nebes aga Kernowek, awos drevenjama gwil y honan dhe bos devedhys dres mor. Bes yma bos gwelys gans pana kolon da yth erama leverel oll ensampel rag an Kernowek. Ev a dal bos ankow y honan, a vynn prederi dre'ma kryji hedna dhe bos gwir yw skrifys ena. Rag travyth oral bos dhe gwil wis. Ha lebmyn yw devedhys et y brys, my a vynn gwil diwedh an skrif ma, dhort an diwettha rim ves an kynsa kan Horace. Quod si me lyricis fatibus inseres, sublima feriam sidera vertice. Mar pydham Franken Belgian, my a wra bos, pur ker Duw Soson Kernow, vyth anor vras. Page 22. A letter written in 1776 by William Badinor, a fisherman. The last piece of traditional Cornish prose ever written. Bloodh vy yw 65. Yth erov vy den bojek an puskes. My a wrug dyski Kernewek termyn vy veu mor. My a veu dhe'n mor gans sur avi ha pymp den moy an kok. My a wrug skant lowr klewes unn ger Sowsnek kewsys y'n kok rag seythen war-barth. Na wrug avy byskath gweles lever Kernewek. My a wrug dyski Kernewek mos dhe'n mor gans tus koth. Nag eus moy avel peswar po pymp y'n drev ni a yll klappya Kernewek lebmyn. Pobel koth 80 bloodh. Kernewek yw own ha kevys gans pobel yonk. Cornish verse, rhymes and couplets. First, our one and only survived englyn that sets the tone for the whole language. An lavar koth yw lavar gwir. Bys dorn re verr dhe'n taves re hir, bys den heb taves a gollas y dir. Next, three pieces from Thomas Boson. An inscription on a hurling ball. An pel arans ma a veu res gans meur hurlygi, krev ha bras, dhe Wella Gwavas, an den jentyl, an 1a jurna a mis Hedra an kentel, yn Pluw Pol yn Kernow teg, yn bloodh Krist an Arlodh hweg, 1750. The Old Hundredth. Oll pobel eus war an nor y trigys, Kernow dhe'n Arlodh gans ganow lowen. Gormola yw ev ganon, prys yw ev a reg, diowgh hwi deragta ha bedhewgh lowen. An Arlodh, hwi a wor, yw Duw sur lowr. Heb agan gweres ev a wrug a'n gul. Ytho ni a'n para, ma ev agan maga, ha rag y dheves ev agan kebmer. Kow on bera der y derja gans meur worryans. Kow ogas dh'y dreven ha bedhewgh hwi lowen. Prysewgh, gormel, ha benigewgh y hanow dustella, rag yth yw da yndella dhe wul. Rag fraga an Arlodh ni yw pur dha, y gerenja yw rag nevra sur. Y wirionedh oll termyn ma savel krev, ha ra dhort henedh dhe henedh diri. A verse commenting on the previous hymn. Yth yw an kensa gan a wrug Duw y gul, ma mablyon ni y gana treweythyow war an Sul. Sara hwi, goneres, mayth yw da genes gesewes an pyth eus leverys, kemmer an pyth eus lemmyn, termyn arall hwi a vydh moy, poran a dos an newlyn ha neppyth a joy. Ahes dha hwi lemmyn, woja hemma wydh, rag pobel da nag eus tra y gyllys, taklow da vydh gwrys dhe vos gwelys. Next, from John Boson, the Pilchard Curing Rhyme. In the second line, the original word sans, that was mistakenly supposed to translate bay, due to a misunderstanding of the meaning of Penzance, has been replaced by kabmys. Ma kon a vy war hern, gans kok ha roos, kemerys yn kabmys, karrek loos an koos. Pan yw an koukou devedhys tre, dort mor tus por dega dega kria. Keniver benyn ogas y ten, gans kowal ha 300 hern war y heyn. Dhe wul war karos yn keniver chi, gans kanow lies, hern, hern, holan moy. Pa dhen sadhas da, yn mis war-barr, prys yw skwattya mann ha tedna karr. Woja hedna, gool a glaneth yn dowr sal. Y fedn ri hanow da dhe'n wisi oll. Gorra spladn yn balya, pedn ha tin. Gober ha tra vras ens rag varchans fin. Mirewgh hwi rag gwedhen hir, tardhek troos, gorra war hedna meynow 500 poos. Tri termyn y'n dydh mirewgh hwi dhodha, rag hanter mis dorta sem vydn kodha. Yth yw hemma vor gwir an hern dhe para. Yn varghas gwellha jy vydn worra. Bledhen war bledhen, gwra gorolyon dos, hag an hern leun mos orth dowr gwovas. Wor'tiwedh, gwra gwyns nor-est hweth ha pell, rag an pobel po tomm dybri oll. Ma pyth hern pe ker oll an bys, moy pobel boghojek avel pobel bras. Next, a verse written for Arthur Hutchins in London, warning of the thieves and prostitutes. Kemerewgh with ges lavrek poos, ges arghans ha ges owr. Ma ladron mos yn termyn nos, re vor Loundres Tour. An hager wisi na yns vas, yth ens yn keniver toll, dhe mires rag an pyth eus mos, kemerewgh with ges koll. Lines of moral advice. Kentrevok, piw a vynn kavos an gwella skians oll, gwith kompes dhe benigos eglos Paul. Gosow dhe geryow sans ges Arlodh Duw, gans kolon, brys, ena gwir eus Duw. Diskwedha truedh dhe dus gwadn pluw ma, ha senja oll ges dydhyow bownans da. A poem by James Jenkins, composed of various elements. Ma lies gwreg, laka avel seg, gwell gerys avel kemerys. Ha ma lies benyn, pe karan gwenyn, a vynn gweres dh'aga tus dendil pyth an bys. Fleghes heb skians vynn gwil gesians. Bes ma kranji poduri pan dal aga gwari, ha medra ta pan drig sira ademma. Na wrens mos dhe'n koos dhe kuntel aga boos, bes gans nebes leveryans, a venja dendil aga boos a dillas. Gosow dhe vy, chi den mar fur, delebys meur a pyth a lies tir. Ha my re klewes an pobel chompla, Ha es dhe chi yth a Grig De, ha'y argwil padn deg yn y glowen, y tewllas ha'y dalvia gowas ten. Na del tus perna kynnes war an sowl, na mos dhe kuntella an dres dro dhe'n keow, rag hedna a vynn bos kosys dro dhe'n pow. Gwell a via perna nebes glow, hedna a vynn gutubma a dheller ha reg, ha hwi a lever kor gwella mars eus diw breg. Na del diw wyltreven war an dreth, treth hedna hwi a vynn kelli meur a pyth. Bes mar mynnowgh drevel warbydn an pow yeyn, hwi a dalvia gowas an brassa meyn, ha rynna a vynn dirya warbydn mor ha gwens, nag eus drog gwrys lebmyn na kyns. Next, Looking for a Father, a verse from the Borlase manuscripts about mid-18th century. My ow mos war an varr, my a metyas gen mos, ha klav ow thorr. Deus, medh hi, gerewgh nei dew gwil tre. Ter my a'n brys, nag o chi ves. Diwedhys gen flogh an orel, a vynn gwil vy tes. We would certainly like to pay the money. A song by John Tonkin. Nei venja pe an mona sur, es bos hwilys ker dhort an tir, kavia an vledhen vyth mar hir, na via plesys, my a wr gwir. Ma lies pyji eth a dirya pell, bes py duwa a via gwell. Nei via prys da rag an sten, rag an hern orth gweli men. Bes lebmyn prys yw rag gwil duwa, ha klappya furra hwath rag towa, rag lies maskognam a leveris, an gwella yw na keves. Duw re fosowya an eglos nei, ha'n pronteryon da eus etan jei. Ha gwil anjei oll serva Duw, an pobel yn keniver pluw. An pronter nei eus yn Pluw Est, gwrons i bos kara ebestel Krist, ma kapel trelev hedhys, ha'n ena Duw a vydn y weres. Ha nei an pobel oll dell gwil, an pyth uji el oll dhe wneud a sul. Ha re gen gwella skevern dhodha, na del nei gara oll dhe godha. Lebmyn, Duw re'fa gan sawya oll, nena nag eth deneth dhe goll. Res nev dhe'n ena nei vydh a hes, mar kwra nei gwil da war an bys. A poem on William III by John Tonkin. Menja tus Kernowek bos gesewes dhe'n kan a veu jei elli glewes, rag fur ha myskek yth yw gwrys, obma yn toll goles an bys. Rag my a venja kows na pyth, della na via deneth dhe with, rag py ker es yn pedn, pyji gunjans my a vedn. Mar dhyn nei matern da, ha maternes magata, beska a wrug dorn rewl an gwlas, na hwath nag yw an pobel vas. Ev a wrug dos dhort pow y honan, tus da a gunja lies wonan. Grolyon da, droos e war dor, sawyes y vonans, kerra avel or. Pa wrug e gorra troos war tir, ev a welcomas, my a wr gwir. Ha leverys dhe Karesk, nag eus saw beska dhe pesk. Ena na wrug ev trigys pell, bes eth dhe hwilas an pyth o gwell. An jewel rag gorra war y bedn, ha'y witha ev a vedn. Matern James a wrug kwechyas y stopya, bes ena ollja, yth eth dhe glopya. Ev a wrug kwechyas mos dhe'n gwel Ternowen, bes dhe godhas dres an dewen. Ha oll y bobel ponyys dhe gova, hemma y bre gwari hwei na gava. Ha ev dhe worton eth y honan, rag kows gen y ger Trip Cynan. Ena y res lowr hwil gwil, bonans kellys lies mil. Bes Matern Willy res y hwil, ha fesyas jei ker ves an gwil. Nena y eth ker rag Frenk, rag debri an taklow yw pur trenk. Ma ena hwath, my a wr gwir, ha plodya gen an hagow vir. Ena nei vedn y ara, mesk an bobel es y gara, ha mos dhe weles an pyth eus gwrys, yn pow an flemen ha mesk an tus. Ena ma lies onan kellys, 120 dhe bos gwelys, ha moy dell mos an gledha stella, an laka ha pera a-mesk an gwella. Ma maternay dos tre bydn wov, ha mos ker arta pa teffa hov. Diwreffy sawya tre hag a-les, ha gwil y vones meur a hes. Menj bes gwil diwa an strif ternay ha'n kris, yth ywa matern Frenk thervia menya, na venja hedna hwath gan grevya. Somebody desperate for a bite to eat, an anonymous verse from the 18th century. Eus keus? Eus po nag eus? Mars eus keus, deus keus. Po nag eus keus, deus pyth eus. Next, the only traditional song in our language, a native and saucier version of Where Are You Going To, My Pretty Maid? Ple erowgh hwi ow mos, mos fyttow teg, gyn agas bejeth gwynn, agas blew melyn? Mos y'n fenten, sara hweg, rag telkow sevi gwrem usi teg. Wrav vy mos genowgh hwi, mos fyttow teg, gyn agas bejeth gwynn, agas blew melyn. Gwrewgh mar mynnowgh hwi, sara hweg, rag telkow sevi gwrem usi teg. Fatla kwrav vy agas gorra hwi y'n dor, gyn agas bejeth gwynn, agas blew melyn? My a vynn savel arta, sara hweg, rag telkow sevi gwrem usi teg. Fatla kwrav vy agas dray hwi gyn flogh, gyn agas bejeth gwynn, agas blew melyn? My a vynn y dhan, sara hweg, rag telkow sevi gwrem usi teg. Piw a vydh hwi gowos rag sira rag agas flogh, gyn agas bejeth gwynn, agas blew melyn? Hwi a wra bos y sira, sara hweg, rag telkow sevi gwrem usi teg. Pandr'a vydh hwi gul rag lednow rag agas flogh, gyn agas bejeth gwynn, agas blew melyn? Y sira a vydh troher, sara hweg, rag telkow sevi gwrem usi teg. And now the last poem ever written in the living language of Cornwall by John Davy of Zennor, who died in 1890. It is known as the Cranken Rhyme, and is the very last example of living native literature in the history of our language, representing the terminus after a long journey that began some 1,000 years before with Old Cornish. A Granken, a Granken, a menow grow ass ow men, homm dispark an venton, pub tre loos a ven. Vor Pennsans ha Mara Joe, euthyk ma gwi, euthyk ma krow, ha mag tre loos a varrak. Various rhymes, proverbs, maxims, philosophical reflections, riddles and pieces of advice. Sev aman, keber dha li, ha kerdh dhe'n hel, mar ty re metyn, travyth na del. P'o res dibera an bys, tyn hireth a zew. P'o res dalla an vor, na oran pana tew. Dhuryan, howlsedhes, po gledh po diow. Der taklow mynys yw bres tus konvedhes, avel an taklow bras. Drefen an taklow bras, ma anjei menow hedh aga honan. Bes an taklow mynys, ma anjei sewya hes aga honan. Flogh veu genys yn mis Meurth, na droghys y vigel yn mis Est. Y ros toll dhe Prontepool, mis Du ken Nadelik. Chi den krev, leb es war tir, hedhyw gwra gans skians fur. An Duw uhella a vynn rei pyth yw gwella oll rag hwi. An metyn, pa wrewgh hwi sevel, hwi a res kows agas tas ha'gas dama war agas penndowlin. Bednedh Duw, ha bednedh warav vy, my a pyji dhe Dhuw. Hwi lader gwiader, lavarowgh agas pader, ha Roman dehega an leth. Gwra own agas furrow, hedhyw po vorow, ha hwi a yll bos den da hwath. Na wrewgh eva re, bes evewgh rag agas seghes. Hedna, moy po le, a vynn gwitha korf yn ahes. Ma hwevrel lena an krenyow rag mergh. Gwav yn hav tra bo Golowan, ha hav yn gwav tra bo Nadelik. Yn hav, perkog gwav. Mar mynnowgh hwi mos genev vy haneth, my a vynn mos genev hwi a-vorow. An vonansves vydh mernans gwella. Yw kanstelves rag gorragos an glynseth. Teg yw hedhyw. An gwari hweg yw gwari teg. Nag eus goon heb lagas, na ke heb skovarn. Neb na ger y gay, a'n gwra divida. Neb na ger gwen, koll re steffa. Na vydn nevra dos ves dha tavas re hir. Page 33. Kerenja venja, kevethes na venja. Kows nebes, kows da, ha da vydh kowsys arta. Bedhes gweskes diwweyth kyns gweskel unweyth. Thera hwei lowetha an dorras, po marthla dres. Kosel ha teg, sara hweg, mos pell. An bossow orth triha gwrys, an nethans nag eus laha. Bys dorn re verr dhe'n tavas re hir. Den heb tavas a gollhas y dir. Kemmer with na wrewgh hwi gara an vor gooth rag an vor nowydh. An robesen a ladha margh ha kalla. Kerenja a hwilas kerenja. Fleghes vian, gwadn keskians, prest vydn goweth aga sians. Rag pobel dha nag eus tre gyllys. An gwirionedh yw an gwella yn pub le, tre po pella. Mor ty dhe metyn, travyth na del. Na gov vy breg na holan. Dybri morgi yn mis Me rag dhe wul mow. Kabm dhavas yn metyn, glow bos etyn. Kowsa nebes ha kowsa da, bes kowsa nebes an gwella. Re an dra na del travyth. Der taklow mynnes yw brys tus gunvedhys. Oos den nag yw hir. Gwell yw gwitha avel govyn. Sentences collected by Thomas Tonkin relating to daily life. Sira dhymm a vy honan. Vy a wreg a fleghes. Bugh lejiek a lew. Tarow, ejen ha dinewedh. Kasok, margh ha ebel. Hor, deves ha owen. Deves, en, gever ha menydh. Eus y'n nor. Barles, gwaneth ha kergh. Bara, blas ha brudnyon. Gorra an bara y'n forn. Yw an bara pebes luck? Gorra tus y'n skiber dhe drusyon. Gorra an vos dhe shakya an kalow. Gorra thus y'n fer dhe gorha loden. Dre tre an mona ha perna moy. Bragydnya gans den ha mos dhe hwil sten. Karrya an stof stenys yn stompes. Rei dhe stunner 10 peuns y'n bledhen. Eus les luck yn an vew? Hwilas pobel dhe treghi eythin. Mos an gov dhe hornya an vergh. Gorra an oghen yn arta. Ares yn kynsa an todn. Yma 12 mis y'n bledhen. An bledhen yw 42 seythen. Kwarten bledhen yw 13 seythen. Hanter bledhen yw 26 seythen. Oll an vledhen yw 42 seythen. Dannen rag mil ha kentra. Gorra an sowa y'n trogha dhe'n gov. Gorra an dens harow dhe'n gov dhe lebma. Mos dhe'n mor dhe kachya puskes. Gorra an rosa y'n dowr rag hern. Tedna 100,000 war-barth. Mos dhe'n mor yn serves an vyghternes. Treghi grown Breten rag gonis seghel. My res mos dhe Loundres mes a dhorn. Mawr dhe vy triel yn kort an vyghternes. Karrya an sten dhe'n fog. Hwilas tus dhe treghi kesow. Danen rag tus dhe treghi gora. Hwilas mejwysyon dhe mejya an ys. Hwilas kelmoryon dhe kelmi an ys. My a yll mos der an howl pow gen Tommas Piber ha'y dhen. Religious material, page 35. The three standard prayers and some versions of the scriptures. Pader an Arlodh, the Lord's Prayer, a composite version from the best of several. An Tas ni eus yn nev, benigos bo dha hanow. Dha wlasketh gwrens dos. Dha vodh bo gwrys y'n nor pekar ha y'n nev. Ro dhyn ni y'n jorna ma agan bara pub dydh, ha gav dhyn agan kammath, pekar ha dre wren ni gava ryna eus ow kamma war agan bydn. Ha na res agan liwa yn antel, bes gwith ni dhert drog, rag an wlasketh chy a bew, an nerth, an morians, rag nevra vynytha, an delna re bo. An Kredyon, the Creed, a composite version. Ferm kryji yn Tas Duw ollgolojek, gwrier an nev ha'n nor, ha'n Jesu Krist, Mab y honan, an Arlodh ni, veu denedhys der an Spyrys Sans, genys a'n Mayteth Marian, a borthas dan Pontius Pilat, veu krosyes, marow ha kledhys. Ev a dhaskednyas yn ifarn. An tryja jorna ev a dhedhthorras dhort an marow. Hag eth a-man dhe'n nev, ena yma esedha war dorn dyghow dhe'n Tas. Ha dhe-ves alena e a wra dos dhe ri brys war an bew ha'n marow. Ferm kryji yn Spyrys Sans, an Eglos Katholik, kuntelyon an sansow, gavans bythasow, dhashurans an korf, ha'n bewnans heb diwedh, an delna re bo. Deg Lavar Duw, the Ten Commandments, taken from William Rowe, circa 1660. Na wre chy gowos na hen Duw bes vy. Na wre chy gul dhis dha honan imaj a wedhen na men yw haval dhe travyth oll eus y'n nev a-worra, na'n or a-oles, na'n dowr eus dadn an or. Na wre chy plejya dhe'nsi, na gordhya anjei. Rag vy dha Duw hernigeth vedn bos engrys genes chy, ha komposa kabmweyth ansura war an vleghes, dre'n chyja ha peswara henedh, a wrena nag es orth ow hara, ha shoya bednath ow vilyow esa orth ow hara ha gwitha lavarow. Na wre kemeres hanow Duw yn ven, rag na vedn an Arlodh agan gowos yn paradhis, rag kemeres y hanow yn ven. Preda dhe gwitha an sylva benigeth. Hwegh jorna chy a wra gul hwel, ha gul an pyth eus dhis dhe wul. Rag an seythves dydh yw an sul an Arlodh Duw. Eta na wre gul sorth vyth a hwel. Chy, na dha vab, na vergh, na dha den hwel, na dha vos, na gattol, na dha den onketh, na dra eus a-ji dha vosow. Rag yn hwegh jorna an Arlodh a wras an nev, an nor, an mor, ha myns eus ena, ha poos an seythves dydh. Rag hedna an Arlodh a wrug sona an seythves dydh, ha'y gwil benigeth. Gwra mir dha sira ha dha damma. Malja dha dedhow bos hir y'n pow wrug an Tas dha Dhuw ri dhis. Na wre chy ladha deneth. Na wre chy gorwedha gen gwreg dha gendrevek. Na wre chy ladra. Na wre chy bos fals tus bydn dha gendrevek. Na wre chy kovitya gwreg dha gendrevek. Na wre chy kovitya chi dha gendrevek, na gosel, na vos, na ejen, na rosen, na travyth oll a bew ev. Kynsa kapitel an lever a Genesis, Genesis 1 after John Boatswain. No single known version of this chapter is entirely satisfactory, and what is now read is an edited composite version from the better parts supplied by Thomas Boatswain, John Boatswain, Oliver Pender, John Keigwin, and William Gwavas, with reference to the King James Version of 1611 and the useful translation of the Bible Society, 1917, that is surprisingly often the closer of the two to the Cornish. Y'n dhallathves Duw a res nev ha nor. Yth era nor heb roweth, ha gweg. Yth era tewlder war byjydh an downder, ha Spyrys Duw re gwaya war byjydh an dowrow. Ha Duw a leveris, Gwrens bos golow, ena yth era golow. Ha Duw a welas an golow drova da. Ha Duw a wrug diberthya an golow dhort an tewlder. Ha Duw a gwrias an golow dydh, ha'n tewlder ev a gwrias nos. Gorthugher ha metyn o an kynsa jorna. Ha Duw a leveris, Gwrens bos ebron yn kres an dowr. Gwrens e diberthya an dowrow dhort an dowrow. Duw a res an ebron. A dhiberthas an dowrow era yn-dadn an ebron dhort an dowrow era a-ugh an ebron, yndella yth o. Ha Duw a gwrias an ebron nev. Gorthugher ha metyn o an nessa jorna. Ha Duw a leveris, Gwrens an dowrow yn-dadn an nev bos kuntellys warbarth dhe ydhyn tyller. Gwrens an tir sygh diskwedhes. Yndella yth o. Duw a gwrias an tir sygh nor. Ha kuntellya warbarth an dowrow y gwrias mor. Ha Duw a welas drova da. Ha Duw a leveris, Gwrens an nor drei rag gwels, ha losow ton hes, an gwydh ton lavalow war-lergh an hendor, hag a-hes rag y honan, war an bys. Yndella yth o. An nor a dhros rag gwels, an losow a wrug daska hes, an gwydh ton lavalow, hag a-hes rag y honan, war-lergh an hendor. Ha Duw a welas drova da. Gorthugher ha metyn o an tryja jorna. Ha Duw a leveris, Gwrens bos golesow yn ebron nev, dhe dhiberthya an dydh dhort an nos. Gwrens anjei bos rag syns, rag termynyow, rag jornyow, rag bledhynyow. Ha gwrens bos rag golesow yn ebron nev, dhe rei golow war an bys. Yndella yth o. Ha Duw a res an dhew golow bras, an brassa dhe rolya an dydh, byghanna dhe rolya an nos, y res an steres awedh. Ha Duw a gossetyas an ebron nev dhe rei golow war an bys, dhe rolya dres an dydh ha dres an nos, ha dhe dhiberthya an golow dhort an tewlder. Duw a welas drova da. Ha gorthugher ha metyn o an peswara jorna. Ha Duw a leveris, Gwrens an dowrow drei rag purvir an taklow gwaya es ton bownans, an edhen eus ow neyja dres an nor a-hes yn ebron nev. Ha Duw a res an puskes bras, ha keniver tra bew eus a waya, rag an dowrow drei rag purvir war-lergh an hendor, ha keniver edhen skelli war-lergh an hendor. Ha Duw a welas drova da. Ha Duw a wrug bennigas anjei, lol, Bedhewgh plentydh, ha gwrewgh kressya, ha lenwel an dowrow y'n mor, ha gwrens an edhen kressya y'n bys. Gorthugher ha metyn o an pempves jorna. Ha Duw a leveris, Gwrens an bys drei rag an taklow bew war-lergh an hendor, an chatel, an taklow kramyes, ha bestes an gwel war-lergh an hendor, yndella yth o. Ha Duw a res bestes an bys war-lergh an hendor, an chatel war-lergh an hendor, keniver tra eus a kramyes war an bys war-lergh an hendor. Ha Duw a welas drova da. Ha Duw a leveris, Gwren ni gul den et agan imaj, ha pekar ha ni. Ha gwrens anjei goweth power dres an puskes y'n mor, ha dres an edhen y'n ebron, ha dres an chatel, ha dres oll an bys, ha dres keniver tra kramyes eus a kramyes war an bys. Ha Duw a res den po kara y honan, po kara Duw ev a'n gwres, gur o ha bennaw ev a's gwres. Ha Duw rag y bennigas, ha Duw a leveris dhe'n chi, Gwrewgh kressa, ha lenow an bys, ha'y dhovha e, ha goweth power dres an puskes y'n mor, ha dres an edhen y'n ebern, ha dres keniver tra vew eus ow kwaya war an bys. Ha Duw a leveris, Mirowgh, ma res genem dhywgh keniver leusjen towgh an has eus war enep an nor, ha keniver gwedhen eus a towgh an has, dhe hwi a wra bos rag boos. Ha dhe keniver bestes y'n nor, dhe keniver edhen y'n ebern, ha dhe keniver tra eus ow kremyas war an bys eus towgh an bonas, ha ma res genem keniver leusjen glas rag boos, an della yth o. Ha Duw a welas keniver tra rag ev a gul, ha mirowgh, yth o va da. Ha gorthugher ha metyn o an hweghves dydh. Now, three chapters of the Old Testament, translated by William Rowe, circa 1660. First, Genesis 3. Lebmyn, an hager brav o moy fols avel anan vytholl an bestes y'n gwel a wrug an Arlodh Duw gwil. Y leveris dhe'n venyn, Ia, rag Duw oll chi na res dybri a keniver a gwedhen a'n lowarth? An venyn a leveris dhe'n hager brav, Ni a yll dybri a-dherth oll an gwydh y'n lowarth. Bes dhort an wedhen eus yn kres an lowarth, Duw a leveris, Hwi na wra dybri anedhi, ha na wrewgh hwi hy thochya, les hwi a verow. An hager brav a leveris dhe'n venyn, Hwi na wra sur merwel. Rag Duw a wor an jorna a wrewgh dybri anedhi, nena agas lagajow a wra bos gerys, ha hwi a wra bos pekar ha Duw, ha kudhys da ha drog. Pa wrug an venyn gweles tro an wedhen da rag boos, ha tro hy blonk dhe'n lagajow, ha wedhen dhe vos desirys dhe gul anan fur, a gemeras radn an has anedhi, ha wrug dybri, ha ros radn dh'y gour gesi, hag ev a wrug dybri. An lagajow anjei a veu gerys, anjei a ouia tyller anjei yn noth, anjei a rovas delkyow figes war-barth, ha res anjei ha prodnyow. Anjei a glewas lev an Arlodh Duw ow kerdhes y'n lowarth yn yeynder an dydh. Adam ha'y wreg a gudh a-gova dhort diraig an Arlodh Duw, a-mysk an gwydh y'n lowarth. An Arlodh Duw a gryas Adam, ha leveris dhodho, Ple esta? Ev a leveris, My a glewas dha lev y'n lowarth, ha my a veu own, rag thera ma noth, my a gudh a-gova. Ev a gewsis, Prag lowr dhis tyllesta noth? A wresta dybri dhort an wedhen a wrug vy lowr dhis na wresta dybri? An den a gewsis, An venyn a wresta ri dhe vy, hi a ros dhe vy dhort an wedhen, ha vy a wrug dybri. An Arlodh Duw a gewsis dhe'n venyn, Pandr'yw hemma eus gwrys genes? An venyn a worthypas, An hager brav a dhyllas vy, ha vy a wrug dybri. An Arlodh Duw a leveris dhe'n hager brav, Drefen chi dhe wul hemma, yth o chi molethys dres oll an chattel, dres keniver a bestes y'n gwel. War dha dorr chi a wra mos, ha dost chi a wra dybri oll dedhyow dha wonyas. Ha vy a vynn gorra sorr treth chi ha'n venyn, ha treth an has chi ha'y has hi. Hi a wra brewi dha benn, ha chi a wra brewi y gewen. An venyn a gewsis, My a vynn meur kressa dha duwen ha dha omdhon. Y'n duwen chi a wra downflehes, ha dha desirya a wra bos dha gour, hag ev a wra dha rewlya. Adam a gewsis, Drefen chi dhe gesewes y talla dha wreg, rag dybri dhort an wedhen a wrug vy lowr dhis chi na res dybri anedhi, kursys yw an nor rag dha garenja, y'n duwen chi a wra dybri anedha oll dedhyow dha wonyas. Spern hag askel a wra y dri rag dhis, ha chi a wra dybri an losow y'n gwel. Yn hwys dha godna toll chi a wra dybri dha vara, dre bos chi dhe treylya dhe'n nor. Rag a-vesta chi a veu kemerys, rag dost es, ha dhe dost chi a wra treylya. Adam a wras hanow y wreg Eva, drefen o hi demma oll bewja. Ha Adam ha'y wreg a wrug an Arlodh Duw gul boos kroghen, a's gorherys. An Arlodh Duw a wrug lowr, Mirewgh, An den yw devedhys po karreth anen an ay, dhe others da ha drog, ha lebmyn les y ora rag y dhorn a-rag, ha kemeres a-wydh dorn wedhen bownans, ha dybri, ha bewa rag nevra, rag hedna an Arlodh Duw devanas ev a-rag dhur parys, dhe gunnas an nor dhur neb veu kemerys. Della y helhas mes an den, y orras dhe est a barys eledh nev, ha kledha tan, rag treylya kynevra vo, dhe gwitha an vor an wedhen bownans. Next, Matthew 2. Lebmyn, pa veu Jesus genys yn Bethlehem a Judea, yn dedhyow Herod an Matern, y hwrug dos tus veur dhur an est dhe Jerusalem, leverel, Ple'ma ev yw genys matern an Edhewon? Rag ma gwelys genen ni y ster y'n est, ha yth on ni devedhys dhe gordhya dhodho. Pa wrug Herod an Matern klewes hemma, ev a veu troblys, hag oll Jerusalem gans ev. Ha pa wrug ev kuntel oll an kegasa ughel ha skrifers an bobel war-barth, ev a vydnas dhorranji ple ve Krist genys. Anjei a leveris dhodho, Yn Bethlehem a Judea, rag yndelma yth yw skrifys gans an profet: Ha chy, Bethlehem, yn Pow Juda, nag eus an byghatna yn mysk maternyow Juda, rag a-mes a chy y hwra dos matern rag rewlya dha bobel Israel. Nena Herod, pa wrug ev privedh kreya an dus fur, y fydnas dhorransi sur pana termyn wrug an ster diskwedhes. Ev a's devanas dhe Bethlehem, rag lawl dhens, Gwrewgh hwilas sur rag an flogh yonk, pa wrewgh hwi y gavos, drogerdhewgh vy arta, may hallav vy mos ha gordhya dhodho a-wydh. Pa wrug anjei klewes an matern, i a eth ker. An steren, a wrug anjei gweles y'n est, eth dheragdhens i, ny wrug hi dos ha savas dres le era an flogh yonk. Pa wrug anjei gweles an steren, yth o anjei lowen gans meur lowender. Ha pa yth o anjei devedhys y'n chi, i a welas an flogh yonk gans Mari y dhamm. Anjei a godhas an dor, ha gordhyas dh'ev. Anjei a veu gwarnys gans Duw, anjei a koska, na resa anjei dos ogas dhe Herod. Anjei a eth ker dhe pow aga honan vor oral. Pa yth o anjei gyllys ker, mirewgh, eledh nev a dhiskwedhas dhe Josef a veu hendrys, yndella, Saw maman, ha keber an flogh yonk ha'y dhamm, ha kea dhe Ejypt, ha bedhes ena tre bo vy dre dhis ger. Herod a vydn hwilas an flogh yonk rag y ladha. Pa wrug ev savel, kemeres an flogh yonk ha'y dhamm y'n nos, hag eth dhe Ejypt. Ev a veu ena tre bo mernans Herod, malja bos komposys a veu kewsys gans Arlodh nev der an profet, ow lawl, A-ves a Ejypt my a vydn kreya mab. Nena Herod, pa wrug ev gweles fatel o ges gwrys anodha gans an dus fur, a veu hengrys, a dhevanas mes, ha ladhas oll an fleghes era yn Bethlehem, hag oll a-dro, yn-dadn 2 vledh koth, a-dhort an termyn a wrug ev govyn dhort an dus fur. Nena a veu komposys a veu kewsys gans Jeremia an profet, ow lawl, Yn Rama a veu klewys owlva, wowla ha garma, Rachel ow wowla rag hy fleghes, ha na vennjei hei bos komfortys, rag yth anjei ledhys. Pan o Herod marow, eles nev a dheuth dhe Josef yn koska yn Ejyp, lol, Sav mann, ha keber an flour yowynk ha'y dhema, ha ki dhe Poon a Dhiwon, rag ma Herod marow, ev a hwilas bonas an flour yowynk. Lastly, Matthew 4. Nena a veu Jesus embrygys a-berth dhe'n wilderness, dhe vos temptys gen an jowl. Bryg y pynnes 40 jorna, 40 nos, ev a veu nena gweg. Tempter a dheuth dhodho, ha lavaras, Ma'th os ta Mab Duw, lavar dhe'n menow dhe vos gwrys bara. Bes ev a gwerebas, ha lavaras, Yth yw skrifys, Na wra den bewa dres bara y honan, bes gen nevra ger eus tos mes a ganow Duw. Nena an jowl a'n kemeras mann a-berth an cita venegus, an cita eus e war gwartha an eglos teg, ha lavaras dhodho, Ma'th os ta Mab Duw, toll dha honan dor, rag yth yw skrifys, Y re rey dh'y eles an power ahanas ta, ha y'ga diwla y re dha dhorn mann, les y ternvedh oll jy re brow dha droos bys men. Krist a lavaras dhodho, Yth yw skrifys arta, Jy na wreth temptya dha Arlodh Duw. Arta an jowl a'n kemeras ev mann, war hujus menydh uhel, ha diskwedhas dhodho oll an gwlasegeth an bys, ha'n morians anjei. Ha lavaras dhodho, Oll ru ma vy a vydn rey dhis, mar mynta bes kodha an dor rag hordha vy. Ha-medh Jesus dhodho, Ki sertan, Satanas, rag yth yw skrifys, Jy wra gordhi dha Arlodh Duw, hag ev y honan jy wra servya. Nena an jowl a'n garas ev, ha mirowgh, eles nev a dheuth a-dro dhodho. Lebmyn pa wrug Jesus klewes tro Jowan towlys a bresen, y keth dhe Alila, ha kara Nazareth, y dheuth ha trigys yn Kapernaum, lebma yw an trevor yn pow Zebulon ha Neftali. Moy ujy bos komposys, a veu kewsys gen den Duw Esaias, dell ma. An pow Zebulon, an pow Neftali, re-ma vor dhe'n mor, pella avel Jordan, Alila an Jentilez. An pobel a wra esedha yn tollgow a welas golow bras, ha dhe'r re ma a wra esedha yn pow ryb skeuth ankow, ma golow derivys mann. Dhyworth an termyn na, Jesus a wrug dalleth baroga, ha dhe lol, Gwrewgh gwell, rag yma gwlaskedh nev dhe-dharn. Ha Jesus, gwandra ryb an mor Alila, a welas dew bredereth, Simon kres Peder, hag Andrew y vroder, ow tewlel roos y'n mor, rag yth en anjei pyskadores. Ha-medh ev dhens i, Sewewgh vy, ha my a vynn gwil dhywgh pyskadores a dus. Ha streft anjei arras aga rosow ha'n sewyas. Ha mos alena, y hwelas moy dew a vredereth, James mab Zebedi, ha Jowan y vroder, yn gorhel gen Zebedi aga sira, own aga rosow. Y gwrys anjei. Anjei a dhesampyas arras an gorhel hag aga sira, ha'n sewyas i. Ha Jesus geth oll an dro der Alila, deski et aga eglosow, ha geryow Duw y'n gwlasketh, sewya oll sortow kleves, oll pestes mesk an bobel. Ha'y fanj geth der oll Syria, anjei a droos dhodho oll an glevyon, ar re ma o kemerys gen pub sort a gleves ha tormentys, ar re ma o kemerys gen an jowlow, ar re ma o frantik, ar re ma o paljys, hag ev ow sewyas. Ena a'n sewyas ev rudh veur a bobel, der Alila, ha der Decapolis, ha der Jerusalem, ha der barr arall a Jordan.